Fasilidatnan básiko. Fasilidatnan ku tin mester tini kaminda hende por kambia nan pañanan. Fasilidat kaminda hende por duch nan mes. No bisa mi ei afó tin awa. Anto 1950 nos ta. Nos ta den un mundu moderno ku ta bai hopi rápido. E fasilidatnan ku hende por kumpra algu. Awor mi komprendé tambe ku nan no ke duna pèrmit na hende ku ta solisitá. Dikon mi ta puntra? Kiko ta e opstákulonan? Si nos ke duna hende trabou, amo pensa mesora djadumingu, wak kuantu miles di hende ta kobra ònderstan. Duna hende nan posibilidat. Duna nan posibilidat di grill pia ku mi sa kiko mas i bende na e playa. Anto nos mester mester tuma medida urgente pasobra nos ta pèrdè batayanan kontra otro lugarnan. No kijk af Hulanda, kijk af Boneiru, kijk af Aruba. Esunnan ku nos ta meimei nan. Anto loke mas sinti duru ta e hende no ta wòrdu apresiá. Pa e por gosa riba su propio tereno, su propio playa. Anto kere mi, mi stima e naturalesa, pero loke a pasa nos djadumingu i e mas ku 300 a konta. Kada bia nan ta bini bai. Anto nos ta puntra kiko nos ke eigenlijk? Anto kontesta ora ki ta seka señor minister ku su ministerionan. Nos sa nos sa ku e minister di Salubridat ku ta enkargá ku medio ambiente tambe a hasi un rekorido na nos playanan. Señor Kunze ta na altura di e rekorido aki? Wak, e ta manera bo toka un bunita disko bo baliel ento af. No, loke bo konstatá mester tuma e medidanan apropiá i a korto tempu. No bai pone kosnan riba long way. Awor aki mester bin fasilidatnan. Klaro, por ta ku bo por traha mesora baño ku konai, pero tin kosnan ku bo por usa. Ata durante karnaval bo ta pone kosnan temporal pa dia. Mi ta just pensa pa huntu nos ta hasiel e pasobra Kòrsou no ta di mi, Kòrsou ta di nos tur. Anto si nos ke duna satisfakshon, alegria i plaser i foral relax. Pasobra ta esei nos ta bai relax, mester tene kosnan básiko. Ta esei nos ta lucha p'e.